Торналар осто. Осто, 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 осто. Вулкан осто. Вулкан осмаһын, мин ҡурҡам. Ҡурҡма, беҙ бит уйнайбыҙ ғына. Мин дә ҡурҡам. Вулканда нисек тауҙан ут сыға ул? Шуға ундай тауҙы янартау тиҙәрме? Бөтә тауҙар ҙа янартау түгел. Вулкан һүҙе боронғо Рим аллаһының исеменән барлыҡҡа килгән. Төптә ер аҫтында ҡайнар ут йылғаһы аға, йәғни магма. Тик уны ҡалын ер ҡатламы өҫкә күтәрмәй. Ут йылғаһы ла яман, төрлө ярыҡтарҙан нисек тә булһа үтеп, берәй тау аша ер өҫтөнә атылып сығырға маташа. Ә мин беләм, тау башында аҡ төтөн була, шунан ул ҡарая. Тау ҙа бер урында тик тора алмағандай һелкенә башлай. Тау түбәһендә утлы болот барлыҡҡа килә. Шул ваҡыт тауҙың иң түбәһенән вулкан атылып сыға. Һәм аҫҡа ҡарай ҡайнар ут йылғаһы, лава аға башлай. Уф, Йәнһүрәттәге Әнисә вулканға эләкһә ни эшләр икән? Атаһына хәбәр әйтеп өлгөрөр микән? Ҡайғырмағыҙ әле. Хәҙер Йәнһүрәтте ҡарағас белерҙе. Иғтибар, яратҡан геройҙарығыҙ менән яңы комикстар, ә хәҙер яңы серия. Сәлим, тороп ҡалма. Хозур, әсәй. Оу. Ә һин үҙең ошо тапшырыуҙың геройы булырға теләйһеңме? Эйе, әсәйемә генә әйтәм дә. Юҡ, кәрәкмәй. Беҙ тиҙ генә. Ер Илапис рейсына ултырыу тиҙҙән тамамланды. Илаписта хәҙер һауа торошо матур. Улар Илаписҡа бара. Әйҙә, тиҙерәк. Ҡабаланайыҡ, һауа торошо күп булмаҫ элек. Һа! Эй, һин нимә? Нишләйһең ул? Бир тинем. Бир. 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 Ҡараҡ. Туҡта. Эй, малай, сыҡ бынан йәһәтерәк кенә. Өс күҙле бүре. Ер Илапис рейсына ултырыу тамамланды. Йә, шунан ҡыҙҙар, нимә, хыялдарығыҙға баттығыҙмы әллә? Былай булһа, бындағы боланы бер ҡасан да йыйыштырып бөтмәйәсәкбеҙ. Эй, тыңлағыҙ, нимә әйтәм һеҙгә? Ни, теге ҡыҫҡа Әнисә, бышт, ә мин уның артынан шым ғына ты-ты-ты-ж, ә теге Әнүр бер малайҙы шап уны лә-лә-лә-лә-лә тип балдаштырып, шунан Әнисә уны бам-барах кәрәген бирҙе лә үҙе осто теге нейгә, Илаписҡа. Һа, һин берәй нәмә аңланыңмы һуң? Эһе, ташлап киткән беҙҙе Әнисә. Бына нимә? Хәҙер үҙебеҙгә быларҙы йыйыштырырға. Эй, Әнисә ундай түгел. Ә ниңә? Беҙ ҙә Илаписҡа бара алмайбыҙмы әллә? Сит планетаның тәүге ер вәкилдәре булып. О, шәп буласаҡ. Унда теге ҡырағай көнбайыштағы кеүекме икән? Беҙ ҙә һинең менән. Әйҙәгеҙ ошо утрауға төшәйек. Юҡ инде, улай ярамай. Бына ҡарағыҙ әле, ут тамғаһы ла бер сәғәт тирәһе һикергеләй. Ут тамғаһы, әйттегеҙ һүҙ. Капитан, ғилми йондоҙ карабы менән идара итәһегеҙме, әллә һепертке менәнме? Карапты утрауға ултыртыу өсөн урындағы башлыҡ ризалығы кәрәк. Минең полиция мине һаҡлай, тимәк. Әйтегеҙ әле, ни эшләп бындағы ауылдар утрау өҫтөндә түгел? Һуң шулай уңайлыраҡ түгелме ни? Утрауҙың аҫҡы ҡатламында ярыҡ күп. Саҡ ҡына көрәк менән ҡаҙ, шундуҡ утлы лава урғыла. Сөнки был кеше аяғы баҫмаған утрау булған ҡасандыр. Ҡарағыҙ, быныһы спутниктан төшөрөп алынған. Дә, океан балығынан башҡа элек Илаписта бер йән эйәһе лә юҡ ине. Минең 9 балам бар. Ғаиләмде утрауға килтерәм, зоопаркта йөрөгән кеүек булырҙар ине. Һеҙ ҡайҙа киттегеҙ, профессор? Зоопаркка. Утрауға. Был хайуандарҙың ҡайҙан килеп сыҡҡанын аңларға кәрәк. Эй, әле унда барырға ярамай. Лава яҡынлаша, утлы лава. Ул өйөндә. Һеҙ ҙә бынан һыпыртығыҙ. Оҙаҡламай бында хәтәр эҫе буласаҡ. Ишеттеңме, нәмәкәйләр? Тай бынан, тиҙ генә. Һин дә бындамы ни? Бур! Пупер! Ҡараҡ! Туҡта! Туҡта! Туҡта, тинем! Бойоҡма, бабай! Туҡта! Әнүр! Етди кешеләр юлда һикереп ятмай. Анаулар! Китәләр, тиҙерәк! Китәләр хәҙер! Бер ҡайҙа ла бармаҫтар. Опа, кем ул уның янында? Мин уны быға тиклем ҡайҙалыр күргәнем бар. Әнисә, тот мине! Тик тор! Һин һәр ваҡыт шулай. Нимәкәй ул был? Белмәйем, әйттем бит бында ҡурҡыныс тип. Ҡара, бында әллә ниндәй балыҡтар. Беҙ йәбештекме ул әллә? Мутант балыҡтар. Законды боҙаһығыҙмы? Был быяла ялан һыуҙы тотоп тора. Беҙ ғәйепле түгел. Беҙ эш боҙманыҡ. Ҡайҙа атайым? Ҡайҙа әсәйем? Штрафты кем түләйәсәк? Штраф тағы. Штрафты минең исемгә яҙығыҙ. Был ҡыҙ минең клиентым. Психикаһы ныҡ ҡына ҡаҡшаған. Юҡ, ул алдаша, был дөрөҫ түгел. Әлбиттә. Эй, аңламаҫһың был ер кешеләрен. Бына һиңә кәрәкһә, Илаписта ҡаты дауыл ҡубырға тора. Вулкан уяна. Илапис планетаһында вулкан уяныу сәбәпле дауыл ҡубыуын белдерҙеләр. Ой, әсәкәйем! Әнисәгә унан тиҙерәк тайырға кәрәк. Шылтырата һал. Был тағы кем? Ай! Яуап бирмәй. Ипләберәк! Мотофлип бөтөнләй һеҙҙең психотибығыҙға тура килмәй. Ә нисек тынысланырға? Бер туҡтауһыҙ талап итеүҙән бушамайҙар. Тағы ла, тағы ла яңы идеялар һорайҙар. Ә минең башҡа бер идеям да юҡ. Тыныслан. Беҙҙең ҡыҙый мотлаҡ берәй гениаль нәмә килтереп сығарасаҡ. Мин һиҙәм. О, ниндәй әҙәпле. Пупер, бер баллон менән генә оса алаһыңмы? Әлбиттә. Йә, бар. Һорай. Йә, мин киттем. Әнисә, мин тығылдым. Әҙерәк ашарға кәрәк. Тәк, Пупер, атайымды табып бөтәһен дә һөйләп бир. Ой! Нимә? Сәләм! Һин мине насар тип уйлап ҡуйма, мин суперагент. Эйе, серле миссиям да бар. Ана, ана, улар минең артымдан килделәр. Эй, тағы ла тәртип боҙаһығыҙмы? Эй, ярай, бәләкәс, бойоҡма. Күрешербеҙ. Килеп еттек. Әнүр. Һин бит үҙеңде өйҙә кеүек хис ит. Тик бер шарт бар. Ана ундағы таштарға теймә. Ярай, нисек әйтәһегеҙ? Тәк, ҡайһы таштарға тейергә ярамай тинегеҙ, ошоғамы? Әллә мынауғамы? Әнисә, балаҡайым. Мин һинең яратҡан бәлешеңде бешерҙем. Ә мин бына нимә уйланым, һин ысынлап та дөрөҫ әйтәһең. Ниңә ваҡытты бүлмә йыйыштырып әрәм итергә? Һеҙ икегеҙ ҙә өйҙә. Күпме хыялландым мин был хаҡта. Ярай беҙҙә вулканлы тауҙар юҡ. Тауға ла менә алмаҫ инек. Ҡурҡыныс. Ҙур үҫкәс мин тау тикшереүсе булам. Ә ундай һөнәр бармы? Әллә? Бар, әлбиттә. Вулкандарҙы вулканология фәне өйрәнә. Кем белә, бәлки Тимерхан ысынлап та шәп белгес булып китер. Йәнһүрәттең аҙағын иртәгә ҡарап бөтөрбөҙ, ә хәҙер хушлашайыҡ инде. Һау булығыҙ! Тыныс йоҡо, кескәйҙәр.